Oke teman-teman, hunting kali ini saya di eh, kondisinya hujan ya. Lagi menunggu KA Lodaya dari Solo Balapan menuju stasiun akhir Bandung. Ini lagi di jembatan mobil di daerah Gentong. Oke, jangan lupa ikuti terus channel saya, jangan lupa subscribe ya teman-teman. Nah, Lodaya. Oke teman-teman, ini dia KA Pangandaran yang sebentar lagi akan melintas di petak Malangong ya, Gentong. Mari kita saksikan. Ini dia semboyan 35-nya sudah berbunyi ya. Tandanya kereta udah dekat. Oke teman-teman, kali ini kita akan menyaksikan ini ke Malabar ya, dari stasiun Malang tujuan akhir stasiun Bandung. Malang tujuan akhir Bandung. Nah itu dia sesi terakhir ya, penutup untuk ini KA Argo Wilis dari Surabaya Gubeng tujuan akhir stasiun Bandung. Oke, terima kasih telah menyaksikan video saya. Kita berjumpa lagi di lain waktu.